Арбџьармчқәа еснагь аԥсадгьыл ахьчара иазхиарц азы инеиԥынкрада имҩаԥгалатәуп аҽазыҟаҵарақәа. Атеориатә дыррақәа аруаа рызнагара анаҩс уахь иаҵанакуеит адәҭыҵрақәагьы. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы шықәсык иалагӡаны, изныкымкәа, иҩынтәымкәа дара мҩаԥыргоит аминистр идҵа ҟаҵара инақәыршәаны. Аԥсны ар ирыҵанакуа абаталионқәа зегьы рҿы шамахамзар иҟоуп артиллеристцәа. Дара рхаҭарнакцәа зегьы Ҵабалтәи адәҭыҵрақәа рхы рыладырхәуеит. Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵа ҟаҵарақәа инрықәыршәаны, нас ҳарбџьармчқәа рҽазыҟаҵаратә программа инаҿырԥшны, аҵара шықәс, 2017-тәи аҵара шықәс актәи азбжа анҵәамҭазы Ҵабалҟа адәныҟатә ҭыҵрақәа мҩаԥаҳгоит. Ашықәс абжа иалагӡаны ҿыц иҳадаҳкылаз, зҭакԥхықәра мҩаԥызго ҳаҷкәынцәа ирҵаз шьақәырӷәӷәара азыҳәан. Адәныҟатәи аҭыҵрақәа рҿы аҷкәынцәа ирҵаз аҿы ишьақәҳарӷәӷәоит акәылӡтәы техника аныҟәгара, ахысрақәа, 10 мш ирылагӡаны, абарҭ зегьы-зегьы ирҵаз, шықәсык бжак аҟан ирҵаз анышьақәҳарӷәӷәалак, аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәаны ахысрақәа рыла ихҳаркәшоит. 10 мш ирылагӡаны арра рҽазыҟаҵарҭа адәаҿы аруаа ирдырбоит абџьар еиҳаракгьы абзарбзанқәа ашьха аҭыԥ аҿы ахы рархәашьа, ацәҟьара иақәкны ахысшьа. Ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа азҿлымҳара ҷыда арҭоит атәылахьчара аминистрра анапхгара. Уажә иахьатәи изҿу аус аҟны шықәсык ҩынтә полевой выход ҳәа адәқәа рҟны артиллериа архәҭақәа зегьы аратәи ҳахьыҟоу ачаст амацара акәымкәа, егьырахь архәҭақәа рҟынтәигьы иааны абрантәи адәаҿы ицоит. Уа алагер иргыланы, 10 мш, 15 мшы убра аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Ари иаанаго иоуп арбџьармчқәа рҽазыҟаҵара, рырӷәӷәара, рԥышәара адәаҿы, уахынла, ҽынла. Уажәтәи адәҭыҵраҿы имҩаԥгахо аҽазыҟаҵарақәа анхыркәшахалак ауп урҭ рлҵшәақәа еихшьааланы алкаақәа аныҟаҵахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.